Son visage est tombé par terre, littéralement. La cérémonie est finie. Les invités applaudissent. La mariée embrasse son mari devant l'autel. Elle pose sa main sur sa joue. Et la joue du mari se décolle. Un coin de peau se soulève comme du papier peint humide. La mariée recule. Elle regarde sa main. Un morceau de peau est resté collé entre ses doigts. Elle lève les yeux vers son mari. Son visage se détache lentement, par morceaux. D'abord le front, puis la joue gauche, puis le menton. Ce n'est pas de la peau qui tombe, c'est un masque en silicone parfait. En dessous, il n'y a pas de chair, pas de muscles. Il y a un crâne, blanc, sec, sans yeux, sans lèvres. Les trous noirs des orbites regardent la mariée. La bouche osseuse s'ouvre. Une voix grave et poussiéreuse sort du squelette. Tu m'as aimé pendant 3 ans. Tu as aimé le masque, pas moi. Maintenant que tu as vu mon vrai visage, tu ne peux plus partir. Le mariage est valable, devant Dieu, devant la mort. La mariée hurle. Elle court vers la porte de l'église. La porte est fermée. Elle tire. Rien. Elle frappe. Personne n'entend. Les invités sont toujours là, assis sur les bancs. Mais personne ne bouge. Personne ne crie. Leurs visages sont figés, comme des photos, comme des poupées de cire. Le mari squelette s'approche d'elle. Il pose sa main osseuse sur son épaule. Il dit « Eux aussi portent des masques. Ce ne sont pas des invités. Ce sont les mariés d'avant. La première, la deuxième, la troisième, jusqu'à la 37e. Toi, tu seras la 38e. Et tu porteras un masque. Tu riras, tu mangeras, tu dormiras avec mon masque. Mais sous ton visage, il n'y aura plus rien. Plus que l'os, plus que le vide. » La mariée sent sa propre peau se décoller. Elle touche son front. Un morceau lui reste dans la main. Sous sa peau, l'os apparaît. Blanc, froid. Elle veut crier. Elle n'a plus de bouche. La voix du squelette murmure. « Bienvenue dans ma famille. » La lumière s'éteint. Le lendemain, l'église est vide. Pas de mariés, pas de mariés, pas d'invités. Juste 2 masques en silicone par terre, un homme, une femme, et sur le banc du fond, une 38e statue de cire, une mariée figée dans un sourire qui n'est pas le sien.